Hello bayapsong, bahai tongbai kha khaio jotono kahamno tongbainai hinwi. Tini ang nokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal life story eba biography video tubui phaikha. Norok ano kwbangma borokno ani Instagram o thangwi ano message eba khe DM khaio je dara kaisa life story video swnamdi, onek din wngwi kaisa life story video swnamjakya. Phiyaba baksa borok ano sao je dara chini Omrit vlog, mane khe Rit vlog ni life story video haino hai teisa tubui phaidi, bini life story belai kheno hamjago. Tabuk 2026, mane khe 2026 ni bini video chwng nukyakho, bini video khlaidi hinwi ano kwbangma borokno sao. Hinkhe chwng tini tubui phaikha chini takhuk Omrit ni, mane khe Rit vlog ni life story video. Hinkhe tini norok ani o video ni bisingtwi sai mannai je bini real name tomo, bini nickname tomo, bini date of birth buphuru, tai bini village bo jaga, tai paithago khanai mannai bo kada kaijakha na bini bwrwi da tong kwrwi. Abo bebakno sai mannai, aboni bagwi o video no poila ni paithak jora naitongdi jotono kaham khe buji manna bagwi. Bayapsong video no suru khe swkangno norok jotono kaisa request khaio je norok tabukbo ani channel no subscribe khaiyakho hinkhe subscribe khai ridi. Tangwi hinkhe ang jephuru kwtal kwtal life story video upload khlaio, norok buini swkangno daktino naimanani bagwi subscribe khai ridi. And norok video no tabukbo like khaiyakho hinkhe like khai ridi. Phaidi hinkhe chwng tabuk chini Omrit bai ni bini life story eba khe biography video khnama bising thanglainai. Poilano chwng khnanai bini real name tamo hinkhe bini real name wngkha Omrit Debbarma. Tai bini nickname eba bono pararogo je mung bai ringo amo wngkha Blue eba khe Blua, bono pararogo Blue eba Blua hinwi ringo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk bini mung plus bini nickname to saimankha, tabuk chwng khnanai bini date of birth eba khe achaima tarik buphuru hinkhe bini date of birth wngkha 19 April 2001, bo aphuru achaio. Hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 25 plus. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai chini takhuk Omrit bai bini height eba khe bini chukmarok bwswk hinkhe bini height wngkha 5 feet 6 inch. Tai bini weight eba hirikmarok bwswk hinkhe bini weight wngkha 60 kg. Phaidi hinkhe chwng tabuk haino hai khnanai chini takhuk Omrit bai bini religion eba bini dhormo tamo hinkhe bini religion eba bini dhormo wngkha bo Christian. Tai bini village eba para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha Bisramganj Master Para hinwi sinijago. Tai bini district bo jaga hinkhe bini district wngkha Sipahijala district. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khnanai chini Omrit bai bini family member koijon tong hinkhe bini total family member ang o video saliya, abo kisa paithago sanai, tamo hinkhe o video kisa special eba khe norok bo ang kaham khe norokno sai khnai rwno. Hinkhe phaidi chwng tabuk khnanai chini Omrit bai bini favorite food eba khe bini chamung kothok, bo chamungno bisi hamjak hinkhe bini favorite food wngkha wak bahan. Tai bini favorite color tamo hinkhe bini favorite color wngkha black. Tai bini education qualification bo bwswk twi porijak rok hinkhe bini education wngkha bo BA complete khlaijak. Phaidi hinkhe bayapsong chwng paithak paising sobaikha, chwng tabuk paithak paising khnanai je chini Omrit bai bini hamjakma bwrwi da tong na bo kaijakha, abo kwbangma borokno tabukbo sai manyakho. Hinkhe ang abono sawi rinai je chini Omrit bai bo kaijakwi paikha, abo bo tabuk hinkhe kwbangma borokno uansugwi tongnai bo love marriage da kaijak na arrange marriage kaijago hinkhe bo love marriage kaijago. Hinkhe bayapsong paithago abono sanai chini tabuk chini Omrit bai bini family member total tin jon tongo. Sabo sabo hinkhe chini takhuk Omrit bai tongo, bini wife tongo, tai bini ama tongo. Hinkhe norok tabuk kaham kheno sai mankha na je chini Omrit bai ni lifestyle. Bayapsong paithago norokno kaisa kok sana muchungo je norok bwswk jona borok chini Omrit bai no hamjak plus borok khoroknwi no, mane khe chini dara Omrit tai chini bachwi no norok khorok bwswk borok khoroknwi no chajakha kisa sabaidi comment o, and borok khoroknwi jodi no naithok tongkha hinkhe eba khe norok borokno support khlaio hinkhe o channel o kisa subscribe khai ridi. Tamo hinkhe ang nainai khorok bwswk borok rok chini Omrit bai no hamjak, aboni bagwi subscribe khai ridi and norok next o saboni lifestyle video nang abo kisa comment khe sadi and norok bai tabuk malainai next update video. Video no poila ni paithak jora naima bagwi norok jotono paipla hambai. Tai paithago tei kaisa kok norok sana muchungo je norok kwbang borokno jani jani lifestyle video khlai dena muchungjago, phiya bahai khe kwrwngnai hinkhe Video ni description o ani Instagram ID tongo, norok ani Instagram ID thangwi norok ano DM khaidi and norokni life story video sokpainai. Hinkhe tini bagwi video aswkno, malai phino next tei kaisa video o.